Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Arkanor Ruhán cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Mazé Ruháinggar babote hearing goijjé dé, inor dase video tuilló. Toi beca beci báiyain dase zanibálla fusár gorí aiccó, cúkuriya. Toi añí dase házir ói no fari, toi añí dase honó furussá video re fúni no fari. Tinnwá maincór dase boyanoré fúinnom. Toi Gambiyar Justice Minister gán, ar dase Arsalan Sulaiman zibá niki asé, ibár, ar dase zibá Philippi Saint KC zibá niki asé, matár mazé, añárar Ruháingga hotár mazé ferguwala hoó dé endilla mikká matár mazé sul hodin diyé diya, dóla sul, ei tar gin fúinni, ar gin dase aijjó fúnibálla thaim no fai. Bad baki añára acá gorí, entezar gorí. Muúntu dase yáto aziya macállah beci cúndor gorí ore honókkan Bormar hókumote juab di no fare dé endilla gorí, añára Ruháingga koumoré genocide no goré dé endilla honókkan rasta baki no raké. Sairgúa dase Ruháinggar ukil, Gambiyar eriya, Gambiyar mani Ruháinggar eriya. Toi ar dase Gambiyar Justice Minister, ítara dase beci esposto gorí ore duniyait zedin dase onorar muúntu screen, dase ICJ court ot dase Caca Ariya television ot ziyan niki ere dase, ICJ court ot dase law article mutafek zedin dase genocide or act asé, kaida kanun asé, in mutafek dase law ókkol dase time to time ukil dase zibá niki, Philippi Saint KC zibá niki asé, toi íte hobiccóti ekkuwar article ot tuilló. Ín dase onorare foto mari tuli diyum. Hás gorí media báiyaindóttu dase lamba gorí koumoré buzái dibálla asán no fán. Toi main hotá óilde, ki hoiyé dé hoité gile añí onorare baiththá gorí ore dase buzí faribálla, buz faibálla, onorare dase házir óiyum dé. Toi foila sátor mazé zibá Gambiyar dase Justice Minister zibá niki asé, yar age, court ot dase Gambiyar Justice Minister agottú dase court ot zibá niki judge asé, president zibá niki asé, íte dase aziya 6 bosór dára case goijjé dé Gambiyaye, añára Ruháingga koumoré dase Borma military genocide goijjé dé, inor babote court or mazé case goijjé dé aijja 6 bosór óiye. Toi 6 bosóror bútore zedin dase court or mazé goijjé, Bormar hókumote goijjé, juab diyé, baade Gambiyaye añárálla case goijjé, baade professional measure diyé, ki ki goijjé no goré, ín ekkuttúloti beggín cúru óite e foijjonto beggín dase zibá niki court or president asé, íbaye dase boyan goijjé. Baade dase yar baade Gambiyar Justice Minister aiccé. Ítiyo dase Ruháingga koumoré beci cúndor gorí ore, ki cúndor gorí ore genocide or planning loi ore, torika torika loi ore, article loi ore, dani fauma loi ore, zin niki 1948 or mazé duniyaiye dase mili ore zibá niki ICJ court or mazé kaida kanun banaiyé genocide or. Toi inor law mutafek, inor dase fauma mutafek zedin Bormar hókumote añáráre genocide goijjé, genocide goríbolla kucíc goijjé, genocide or act ókkol goijjé, ín dase ekkuttúloti dóri dóri hoiyé. Toi ebar añí onorare main nan main nan hoi. Justice Minister zibá niki Gambiyar asé, íbaye hoódde ki, hoóde Bormar military ye dase, zibá Ruháingga koumoré 2017 de 16 mazé goijjé, clear operation nam diyóre dase, bagiré sáf gorór buli hoi zibá niki nam diyé, ibá dase gorá nosá. Kiyólla hoité gile, zibá niki ARSA buli hoiyére Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbaye hokkán fulic gáñṭir mazé hámla goijjé dé, kessú dase hátor banaiya hátiyar ókkol báñga súra loi, ar kessú laçi, ar kessú doo loiyére, onorá deikkó dé endilla ariya, gustus diyére dase, endilla gorí hoóde, fatoilla mikká gorí, honókkan hóti no de endilla uggúa hámla goijjé dé, endilla hámla ókkol goijjé dé. Toi íbar mazé honó Bormar, mane Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar video onorá beggúne deikkó, dehá giyé dé ki, ítarar power ín loiyóre, kessú hátor banaiya, 20, 40, 70 gua hátiyar hátor banaiya ín loi, laçi ódde doo loiyóre Bormar hókumotor mazé dase kessú attack gorí faribó de yíanor ekkán honókkan dahá no za. Toi ítarare saité buli endilla power hom sára, mane bol sára, mane komzur hodún ARSA re hótom goríbolla bóli clear de asé operation military hókumote nam diyóre, hone diyé de, honno honno diyé de, de asé ítara nam de hoiyé military. Íinor nam diyóre Ruáingga koumoré de asé main motolob óiye de Ruáingga koumoré fúron. Noóite hoóde éndilla hodún komzur hátiyar dóijje de Ruáinggar party ARSA. Hátor banaiya hátiyar doodde laçí ítararé fúraibolla bóli hoi clear operation nam diyóre de asé. Ze zulúmma ze koumoré ze maragí maijjé. Óila sátor mazé tinnán farar ítara main loiyé genocide or mazé. Mondhó ziyán niki tulatuli asé, yíanor mazé gura fuain, bura manúic, ziín de asé international law r hélaf, UN or law r hélaf, ar de asé ICJ court or law r hélaf, kanun banaiyé de mutafek. Gura gara manúic, bura manúic, komzur manúic, endilla endilla manúicoré beci hoite beci mari felaiyé Bormar hókumote. Clear operation nam di. Endilla dui nombor or mazé Rasidong, Sopparang ziyán niki asé, yíanor mazé yó dode same endilla zulum goijjé, endilla gorí mari felaiyé. Endilla Busidongor elakar mazé, tin nombor or mazé, ziyán niki Monufara asé, yíanor mazé beci hoite beci manúic ókkol mari felaiyé. Iín de asé sirif nam diyé de ki clear operation, goijjé de ki genocide. Genocide eén no de ki koum uggúare ekkuare beggún fúrai felaiyóre ekkuare sáf gorí mari felon yían no. Koum íbaré fúraibolla zeto dóilla torika asé, zeto dóilla planning asé, ek hoite amol yían gorón eriya. Genocide or act hoite beggín aiyé mani. Toi zeto dóilla torika asé, beggín estemal goijjé Ruáingga koumor uore Bormar military. Nam diyé de clear operation. Clear operation hoóde íba gorá no za, duniyar kaida kanun mutafek. Zedún lawyer asé, zedún aholola manúic asé, beggúnor baha mutafek iín gorá no za. Kiyólla ítara komzur de tolla ARSA hoóde íba, onoráre yar age hoiyí. Hotá beci lamba ói zargói. Te ebar zai, beci lamba gorí óre aré zeto dóilla kanun asé, iín de asé beggín hoiyé. Te ebar de asé zibá niki añárar Arsalan Sulaiman zibá niki asé, íte de asé geography ó, historical ó, beci uggúa dhoóñr elomdar. Asóli Pakistani, kintu óiye de asé Amerikar mazé. Toi ukil, beci boro ukil. Íba de asé, ódode, ekkuttuloti law loi, kaida kanun loi beggín hoi aiccé. Same. Baade de asé ebar. Íba de asé añáráre Ruáingga koumoré main hotá óiye de ekkuare register gorí felaiyé. Bormar military ye ziín niki misá hotá hoór, iín beggín bokuwas. Ar Bormar military hókumotor zibá niki television asé, Eleven Media asé, endilla MRTV asé, ziín media ókkol asé, aziya uddúa International court or mazé aziya, ICJ mazé case soler. Ódode ki koum hoiyóre hoór, Bangali koum buli hoiyóre hoór, hóboror mazé Bangali koumoré genocide goijjé de, inor babote clear operation goijjé de, Bormar moto de ziín banai hoór, iín banai banai hóbor ókkol koumoré public ore buzte diyé. Te main hotá óilde aziya uddúa Bormar military ye ki hoór, Bangali hoór añáráre. Te ebar aiyó. Zibá niki Arsalan Sulaiman asé, íte añáráre register gorí diyé de, main hotá óilde, main nan hoiyúm de onoráre. Toi íte hoitó saádde ki, zettót niki Briticor amol mani larái soillé, ettór mazé Briticor de asé historyr mazé leká asé de ki, ekkuare de asé beggín detail or sáte, hon nombor or mazé, hon page or mazé leká asé de Briticor, iín uddúa ekkuare beggín hoiyé Arsalan Sulaimane. Añí onoráre baiththá gorí felaidde. Toi hoódde ki, ettór mazé Britice Bormar mazé hon hon zagar mazé hon hon koum, hon farar mazé hon zat, hon elakar mazé hon koum beci, hon koume ki dórmo goré, iín iín de asé beggín age larái goríbar age hár ekkán decór mazé zai zai ziín ziín decór loi larái goríbo riya, iín beggínor de asé ítara ki gorí felaiyé, kitab sába felaiyé. Te ere Ruáingga koum ó Arkan hóde zaga yíanor mazé, ettór mazé Arobi lehá loi Muhámmodin koum buli hoiyóre accíl de Musolman íba hóde Ruáingga, sobut hóde Briticor diaryr mazé asé, ekkuare beggín loi daháiyore hoiyé. Ruáingga sobut óiye né? Dusára nomboror mazé Arsalan Sulaimane hoódde, tuáñra de asé Ruáingga koumoré fúraiyó de fúraiyó, Ruáingga koumor namoré fúraiyó, Ruáingga koumor elomoré fúraiyó, beggín ekkuttulóti beggín hoiyé. Baade hoódde ki, main hotá. Hóde 1981 or mazé zettót niki Kakuere Uzi Shaw operation goijjé Arkanor mazé, hás gorí Mondu Busidongor mazé, ettór mazé surrender óilde. Toi 1961or mazé zibá niki operation goijjíl Onjiye, ettór mazé surrender óilde, onoráttu monot asé né? Yiánot asé tuli ainné. Kiyólla sobútolla bóli Ruáingga Bormár decór Arkanot asé decóitta diyan. Ettór mazé Onjir hátor mazé surrender óilde. Uún de asé añárár decóitta, añárár farailla, añárár decór tháiran sá bóli hoiyóre, zibá de asé 1961or kakueré uzi sogaccíl Onji eriya. Ibá de asé elan goríyore duniyair muúntu declare gorí hoiyé. Ruáingga hoóde ibá Bormár decóitta né, Arkanor tháiran sá koum né, yián sobut óiye né, register gorí diyé né, soó mor báiyain. Buijjó né? Te endilla hoóde aró unor thaimor mazé yó Ruáingga hoóde ibá Arkanot de asé decóitta koum, tháiran sá koum diyan uniye de asé duniyair muúntu declare gorí diyé. Endilla Ruáingga koumoré de asé unor thaimor mazé televisionor mazé, rediyor mazé de asé, cenelor mazé Ruáingga zuban loiyóre hon thaimor mazé, hon sekonor mazé hotá hoiyé dé, yiáno de asé duniyair muúntu sobutor sáte tuli dóijje Arsalan Sulaiman hoóde ibáye. Te ar hás gorí zibá niki Philip Saint KC asé, ibár boyanot asé mui kamel fúinnom. Toi bad baki ite de asé duniyair mazé zedún law asé, yar age zedún duniyair mazé law loiyóre de asé bisar soillé, bisar faiyé, bisar goijjé, endilla zedún niki tar thongkura les aicé 1948or mazé de asé, ICJ mazé, UN or mazé ziín niki law ókkol ítara banaiyóre fas goijjé, law iín mutafek zedún kaida kanun loiyóre Bormar military hókumote zedún genocide goijjé, iín loi loi borabor same same banai banaiyóre de asé óde ite zibá niki Philip Saint KC asé, ite de asé honikka juab di no fare de endilla gorí. Bormar hókumote genocide goijjé de yián 100 mazé 100 sobutor sáte ite de asé yiánoré proof gorí diyé. Te iín de asé article loiyóre, giya loiyóre, beggín loi hoité sailé beci lamba óibo. Toi onorá de asé eddúr óile buz faiyó bóli acá gorómor. Bad baki hailla, foóru, toccú, yar foccú de asé aró 3-4 din foijjonto tokriban hearing asé Gambiyar. Toi bad baki de asé ar toi acá gorí incállah aiyédde hailla aró hotá gorí aró hoibó. Baade de asé muúntu Bormar hókumote hoibó 3-4 din juab dibo de eri inor mazé. Te añára acá gorí de ki incállah aiyédde hailla aró hotá, yar foccú aró hotá gorí goríbo Gambiyaye. Toi aziya uddá añára mane cóñro demak hísabe aziya uddá ziín niki goijjé Gambiyaye, hoiyé, hearing diyé, inor mazé Bormar hókumotor juab táibo de yián añí acá no gorí. Endilla hotá gorí ere de asé kaida kanun loiyóre hoiyó. Te hás gorí dua goríba Gambiyalla, endilla añárar de asé 47 musolmanor dec. Ar de asé endilla aró de asé 10cán dec de asé Gambiyar fúañti join óiye. Te ítaralla yó beggúnolla dua goríba. Beggúne de asé mozbutir sáte ebaror mazé de asé añára den mane bisar gán fai félai. Genocide sobut tán de asé elan gorí dide endilla añára fari. Allattú dua goríba onora.